Mayïr Tesalonicenses, kimsïr jalja. Ukhamasti, jan juk'ampi suyañ munasax Atenas markar qhiparañatakiw amtasipxta. Ukat Timoteo jilatar khithaniñataki. Jupasti Criston suma yatiyäwi arunakap parlañan Diosan yanapiripawa. Juparusti jumanakan iyawsäwimp thurt'ayañataki, ch'amañchañatakiw khithanipxta. Ukhamat jan maynis uka jan walt'añanakampi mayjt'asiskañapataki. Ukampis jumanakpachpaw ukanakampi t'aqhisiñ wakisitap yatipxtaxa. Ukhamarus kunapachatix jumanakampïskäyät ukkhaxa, llakisiñanakaw utjistani sasax sapxäyäsmawa, ukasti phuqhasiwa, uksti niy yatxapxtawa. Ukat nayax janiw juk'ampi suyañ munkti. Jumanakax kunjämäsipktas iyawsäwin uk jiskt'añatakiw khithanta. Inampis yant'irix yant'apxiristam, ukat wal llakisiyäta. Ukhamäspa ukasti, nanakan irnaqataxax inamayakïspawa. Jichhasti Timoteox Tesalónica markat kutt'anxiwa. Jupaw jumanakan iyawsäwimampita, munasiñamampit wali suma yatiyäwinak puriyani. Jumanakan nanakat taqi munasiñampi amtasipxatamat yatiyapxitu. Ukhamarak nanakampi jikisiñ munapxatamata, kunjämtix nanakax jumanakampi jikisiñ munapkta ukhama. Jilatanaka, jan walt'añanakaxana, llakisiñanakaxana, nanakax wali chuymachasïwi katuqapxta. Jumanakan iyawsäwin ch'aman sayt'apxatam yatisina. Jumanakan Tatitumpi sayt'asipxatam yatisax chuymsa qhanartayapxituwa. Kunjämatarak Diosasar juk'ampi yuspagarapxirista, jupan nayraqatapan jumanakat wali kusisiñ utjatapatsti? Jumanakar uñkatañatakix uruy arumaw Diosat mayipxta. Ukhamat kunatix iyawsäwiman jan phuqhatäki, ukax phuqhachatäñapataki. Pachpa Dios Awkisampina, Jesucristo Tatitusampin jumanakar uñjir sarañatak nanakar yanapt'añap munapxta. Tatitusti jumanakar jiltaypan, maynit maynikam munasiñan juk'ampi utjañapataki. Kunjämtix nanakax jumanakar munasipksma ukhama. Jupay chuymanakaman utjir iyawsäwir thurunchpan. Jesucristo Tatitusax taqpach qullananakapampi jutkäni ukapachasti, Dios Awkisan nayraqatapan jan kuna juchani, qullanaptat uñstapxañamataki. Ukhamäpan.